La nuit est calme, l'air est chaud et doux et tout le monde s'endort paisiblement chez les petits pandas. Tout le monde, sauf une toute petite et toute ronde petite fille panda. Elle s'appelle Yuki, comme la neige en japonais. Ses grands yeux tout noirs ne veulent pas se fermer, pas ce soir. De sa fenêtre, le ciel étoilé apparaît au-dessus des arbres de sa forêt, à travers la vitre de sa chambre colorée. En voyant les astres dans la nuit, Yuki ne veut pas dormir. Elle veut rester là à les regarder toute la nuit. C'est tellement magique. Haru, son grand-père, lui a expliqué que certains groupes d'étoiles pouvaient former des constellations et que chacune d'entre elles avait des histoires à nous raconter. Il a aussi dit que loin dans l'espace, bien au-delà de la Terre, il pouvait y avoir des gens qui habitaient d'autres planètes. Vous vous rendez compte? D'autres planètes, d'autres personnes qui vivent dans l'espace. C'est tellement waouh! Existe-t-il d'autres pandas ailleurs dans l'univers? Ou bien, est-ce que les gens là-bas sont très différents de ceux que nous connaissons ici? Est-ce qu'ils sont tout verts et tout petits? Ou alors très grands et avec une grande bouche et plein de dents? Oh, l'espace est si vaste, infini. Yuki en est émerveillée, à tel point d'ailleurs qu'elle voudrait rester la nuit à regarder le ciel et à rêver. Alors, tout doucement, elle se lève de son lit en prenant son doudou avec elle. Il s'appelle Bibi et c'est un petit chat tout blanc et tout doux. Elle l'adore et elle le quitte le moins possible. Ainsi, Yuki et Bibi sortent tout doucement de la chambre et se dirigent à pas de loup vers le jardin. C'est l'été. Dehors, il fait encore très bon et Yuki respire à plein poumon l'air fleuri de la nuit. Elle trouve que les senteurs nocturnes n'ont rien à voir avec celles de la journée. Tout est plus calme et profond à la fois. Elle est comme dans un autre monde. Tout délicatement, elle s'assoit avec Bibi sur le petit banc sous les grands bambous du jardin. Et là, elle lève la tête et admire le spectacle qui se joue sous ses yeux ébahis. Des dizaines d'étoiles filantes traversent le ciel à toute vitesse. À chacune d'elles, Yuki essaie de faire un vœu, comme sa maman le lui a appris. Mais c'est difficile, car il y en a qui arrivent à plusieurs à la fois. Mais Yuki se dit que finalement, ce n'est pas très grave, et qu'au contraire, son vœu aura encore plus de chances de se réaliser. Soudain, elle entend l'herbe bruisser sous les pas de quelqu'un. C'est Haru, son grand-père. Au lieu de la réprimander, car elle n'est pas encore endormie, il lui sourit doucement et vient s'asseoir à ses côtés. Yuki adore quand il sourit comme ça. Ses yeux sont tellement plissés qu'on ne les voit même plus. Ça la fait toujours rire. Haru regarde alors le ciel et s'émerveille avec sa petite fille quelques instants, sans rien dire. Le spectacle est tellement beau qu'ils en profitent tout simplement l'un à côté de l'autre. « Alors, ma chérie, tu n'arrives pas à dormir ce soir ?» demande Haru au bout d'un petit moment. « Non, grand-papa, je veux trop regarder les étoiles. C'est tellement beau !» souffle-t-elle avec émerveillement. « Oh oui, je suis d'accord avec toi. Tu sais, depuis la nuit des temps, le ciel a guidé nos ancêtres. »« Ah bon ? Comment ça ? » Eh bien, de tout temps et dans tous les pays du monde, les gens ont toujours regardé le ciel pour se guider, pour rêver et pour explorer aussi. L'espace est infini, tout comme les promesses qu'il nous offre. « J'adorerais y aller, » souffle Yuki. « Oh, mais je suis sûre que tu pourras si tu le souhaites. Tu as toutes les capacités en toi pour réaliser tes plus grands rêves, ma chérie. Tu peux tout faire si tu le veux. Mais n'oublie jamais que, même si le ciel est une destination de rêve, c'est le chemin que tu parcours qui est très important, ici, sur Terre, avec les gens que tu aimes, ceux que tu aimeras, ceux qui, au contraire, pourront t'énerver, mais grâce auxquels, malgré tout, tu apprendras de nouvelles choses sur les autres, sur le monde qui t'entoure et sur toi-même. Ma petite Yuki, tu es comme une étoile qui vient de naître. Tu as un potentiel incroyable en toi et ne laisse jamais personne te dire que tu n'es pas capable de faire quelque chose. Toi seul peux te mettre des barrières
tout comme tu peux toutes les enlever et parcourir ton chemin avec aisance, malgré toutes les embûches qui pourraient s'y poser. Et surtout, n'oublie pas, nous serons toujours là pour toi, ma chérie. Tes parents, tes frères et sœurs, ta grand-maman et moi. Yuki a les larmes aux yeux. Elle n'a peut-être pas totalement compris tout ce que son grand-papa lui a dit, mais elle en saisit toute son importance à l'intérieur d'elle-même. Dans un geste tendre, elle se blottit contre lui, et tandis qu'elle s'endort doucement dans ses bras, tout en voyant les étoiles illuminées à chaque battement de paupières, elle se fait une promesse. Toujours se souvenir de cette si belle nuit. Toujours. Ça y est, Yuki est endormie. Sa respiration se fait plus lente et plus profonde. Elle fait même tomber Bibi sur le sol. Alors, Haru, tout doucement, le ramasse et le prend avec sa petite fille dans ses bras pour les ramener délicatement dans leur lit. Ce soir, il en est sûr, ses rêves seront remplis de constellations. Bonne nuit, petite Yuki.